No nii, kell on 6 ja alustame siis ettekandega teemal nali, kaardid ja rahvusatlas. Et oleme siis erakordses olukorras ja umbes 6 aega tagasi või rohkemgi sai see kokku lepitud, et teeme 1. aprillil sellise loodusõhtu ja kui vahepeal tundus, et jätame selle siis üldse ära, siis väga popp on ju kasutada igast moodsaid vahendeid, milles ma olen küll väga nõrk, aga loodetavasti saame selle ilusti hakkama, nii et järgmise tunni aja jooksul siis, umbes tunni aja jooksul, vaatame siis erinevaid kaarte ja natuke siis selle mõttega, et midagi on seal naljakat ka, et täna selline naljapäev. Selles ülekande osas on siis ka võimalik siin esitada küsimusi või kommentaare, et kui te kuskil paremal pool näete Q ja A, et sinna võite siis midagi esitada ja siis võite sinna nii sama midagi öelda, aga võite ka küsimusi, et kui taban neid sealt vaadata, siis ma ju ikkagi vastan neile. Aga jah, et räägime siis natuke naljakatest kaartidest ja eks see kõik see ettekanne ole ikkagi lähtub sellisest siis raamatust, mis eelmise aasta siin sai valmis koos Regio ja siis Tartu Ülikooli geograafia osakonnaga, et see on siis Eesti rahvusatlas. Ja mina olen selle rahvusatlase koostaja, Taavi Pae on minu nimi siis, ja töötan geograafia osakonnas Eesti geograafia dotsendina. Ja kogu see üritus läks veel ilusti kokku ka siis rahvusülikooli 100, nii et selle egiidi all siis said siin mitmed üritused ja läbi viidud ka. Aga lähme nüüd mõningate kaartide juurde. Et esmalt võib-olla üks mõnes mõttes igav kaart ja naljakat on siin ikkagi ju vähe, aga et paari sõnaga, et mis asi see rahvusatlas üldse on, et rahvusatlas siis üldse mis maailmas võiks rahvusatlas olla, et tegelikult kui oleks ühte selget definitsiooni vaja, siis see on ühe riigi soliidne kartograafiline kirjeldus. Ja Eestis nüüd me võime öelda, et see on olemas ja meie kontseptsioon läks hästi palju siis vanade kaartide poole, ehk siis, et ilusalt sõnastades, et ka kõik vanad kartograafid on praeguses rahvusatlases siis kaasatud. Maailmas on väga palju rahvusatlased, mis on ühe riigi siis konkreetse aja hetke kartograafiline kirjeldus. Aga see kaart, mis ma ette panin, mis siis on mõnes mõttes selline ju tavaline kõrgussuhete kaart, kõige meenutab just kui nagu kooli seinakaarti, et see on siis August Tammekannu koostatud 1930. aastate lõpus kaart, kui toona hakati Eesti rahvusatlast valmistama. Ja see oli ainuke kaart, mis jõudis siis ilmuda ja selleks selle, no ta päris ilmuda, ta on proovitrükkina jõudis ilmuda ja päris atlaseni tookord ei jõutudki, plaan oli siis tookord hakata sellise ükshaaval lehti välja andma. Nii et enne tuli teine maailmasõda, August Tammekann põgenes Eestist ära ja nõukogude ajal teatavasti kartograafiaga oli natukene keeruline. Nii et see on mõnes mõttes selline ikkagi väga sümbolkaart, et see on siis võime öelda ainukene Eesti rahvusatlase kaart, mis siis oli toonasest 30 aastate katsetusest. Aga vaatame mõningaid siis ka natuke humoorikamaid kaarte. Et kõigepealt ma mõtlesin või seda järjekorda ka mõeldes, et natuke siia mingi süsteem tekkis, aga Eesti piir. Et alati on see piir selline ikkagi olnud või Eesti piiri käsitlemine. Piirialad ikka pakuvad sellist kerget elevust ja üks kaardi näide, mis ei ole üldse Eestis tehtud, et aga tõenäoliselt aastal 1918 Saksamaal Berliinis tehtud üks selline atlas, kus siis ka meie siin uued riigid peal, aga nüüd tuleb ette kujutada, et kui see oli 1918, võib-olla oli juba 17, sõda oli just lõppenud või lõppemas, ei olnud olemas Googlit, et kuskilt vaadata, et kuidas need piirid täpselt kulgevad,
Ja sul oli vaja ikkagi nagu piirid peale panna. Ja ju siis üks Saksa kartograaf Eesti ja Läti peale vaadates pani need riigid enam-vähem paika. Ja noh, need ilmselt, kuna see oli mitmendaid trükke juba, lihtsalt piir oli, et Kubermangu piirist oli vaja ära kaotada ja panna riigipiir. Ja siis ta on üsna suvaliselt pannud. Nii et kui te vaatate nüüd seda ülemist vasakpoolset kaarti, siis see on Salatsi siin, mis on, noh, kes teab Riiga sõita sealt Pärnu poolt, noh, Heinaste või Ainasi on siin, et riigipiir praegu on siin. Ja siin on suhteliselt suvaliselt siis mööda natuke mikki Salatsi jõge ja noh, kuni siis Eesti piir oleks Asti või Purtnieki järveni välja. Ja noh, kõik need näiteks Ruhja, kus paljud eestlased ka käivad, on siin, oleks kõik Eesti ala. Ja nüüd see Võru poolne osa, Võru ja Valgama poolne osa, et siin on siis Eesti piir ka peagu Aluksneni välja. Noh, siin Aluksne järv on siin ka Kuradimägi, võib-olla paljud on käinud selle otsas. Et, aga samas mingid osad näiteks siin jällegi Hargla ja siin Mõniste on siin, need on kõik Lätile pandud. Et ehk siin on loogika olnud see, et raudtee oleks siis Lätile jäänud. Nii et üsna selline suvaline, aga noh, võib aru saada toonasest kartograafist. Ja muidugi ilusti noh, see mäe nimi, mis siis, et noh, Munamägi, aga neil on siin ilus nimi Munnumägi, et ega siis nemad ka täpselt seda ei teadnud ju, kuidas see on. Nii et selline piiriga selline väike probleem. Ja teine piiriga hea näide ja mis on noh, võib-olla võib öelda tõesti Eesti kartograafi ajaloo klassika, on siis Regio esimene Eesti teede kaart. Aastal 1989 anti see välja ja see oli tõeline selline hit, perestroika lõpuaastad, kartograafia muutus vabamaks ja seda kaarti müüdi umbes täpselt 100 000 eksemplari. Noh, tiraaž, mis nagu milleni praegu võib ainult unistada ja tegelikult see on siis kaart, millest sai alguse Regio teedeatlaste sariga. Eks ta kannab oma ajastu sellist pitserit, eks ju teed on sellised, noh, see kujutusviis ja nii edasi, aga see oli ikkagi esimene selline vabalt müügil olev teedekaart. Enne seda sõideti veel sageli mingite Eesti aegsete kaartide pealt pildistatud kaartidega. Aga sellel kaardil on siis üks väike selline piirikonks. Et ehk see kagu osas toonased siis kaardimeistrid, kes on seal äragi nimetatud Jüri Jagomägi, Madis Kaldme, Teet Jagomägi, Eda Jagomägi, oli hirmus tahtmine peale panna ikkagi see Tartu rahujärgne piir. Ja nüüd siin on see Tartu või see kagu osa üles suurendatud ja kui te seda vaatate, siis te näete, et siit Läti, Vene, noh, toona oli see veel ei olnud, hakkavad minema väiksed punktid. 1, 2, 3, 4, 5. Noh, jookseb piiri selline punkt. Ja see oli nüüd tahtlikult pandi siia peale, aga kuna toona veel siis käisid kõik klavlitist läbi kaardid, siis noh, kui te vaatate seda toonast trükitehnikat, siis selliseid mingid arusaamatud punkte kuskil risu on siin paljudes kohtades. Nii et sellega põhimõtteliselt siis lollitati ära toonased siis tsensorid ja jõudis sel Tartu rahu piir juba 89. aastal kaardi peale. Kuigi mõnes mõttes võib öelda, et ega see noh, Venäjal see Tartu rahu piir ka nii midagi erilist ei olnud, sellepärast, et noh, seda võis Nõukogude Liidu mõttes vaadata lihtsalt kui ühte ajutist sellist naljakat ajaloolist piiri. Tänasel hetkel on tast muidugi saanud jälle hoopis teistsugune tähendus. Aga selline ja samasugused punktid siis on tegelikult ka Narva jõe taga, nii et ka seal on need salajaned punktid pandud. Nüüd veel piirist rääkides siis ei saa näitamata jätta ikkagi ühte absurdsemat Eesti piirjoontega ümberkäimist. See on 60. aastatest üks siis turismikaart venekeelsena välja antud, kus te näete, milliseks Eesti on siis pressitud.
Et ühtepidi on muidugi hea öelda, et näed, et prooviti salastada, teisalt noh, natuke ma tõmban alati hoogu maha, et öeldes ka, et võib-olla ikkagi oli noh, kunstnik lihtsalt, kuna nii kui nii oli natuke pildikaart, et võib-olla siin oli need tekstid vaja ära mahutada ja kuidagi kunstniku, aga noh, mingi osa kindlasti siin selles oli, et me desorienteerime vaenlast, et see oleks ikkagi kuidagi selline arusaamatuse Eesti kuju juba, nii et see salastamine või nõukogude aegne selline noh, ikkagi kaartide mitte rahvale kätte andmine ja selle tahtlik moonutamine oli ikkagi siin ka omal kohal. Nüüd jõudes selle, et ühtepidi ju nõukogude ajal eks ju kaarte tehti väga täpselt kaarte, aga need ei jõudnud lihtsalt rahvale. Et rahvani need topograafilised kaardid ei jõudnud ja kõik teised, mis jõudsid, olid sellised väga suured üldistused ja suurte moonutustega. Kuid üks selline päris huvitav seik, mis seostub siis Eesti kartograafi ajalooga, on ka see, et 1980. aastal tulid teatavasti olümpiamängud Tallinnasse. Õigemini siis olümpiamängude purjespordi regatt. Ja kuna tegemist oli tähtsa üritusega ja pidi olema ka publikut ikka, siis oli vajadus anda välja eestikeelne Tallinna lahe kaart, mida muidu ei oleks kindlasti välja antud, aga kuna siis olümpiamängud ja võib öelda, et see on ainukene siis nõukogude ajal välja antud eestikeelne merekaart. Et see paistab, noh, ta on muidugi lihtsustatud natukene kohtunikele anti natuke selline rohkemate sügavusandmetega kaart, aga et noh, täiesti eestikeelne kaart all on küll väga niuke mõjub selliselt kuidagi hirmutavalt, et kaardi on välja andnud Nõukogude Liidu kaitseministeeriumi navigatsiooni ja okeanograafia peavalitsus ja aga täiesti avalik kaart, ilmselt seda müüdi või jagati siis toona, et sai siis kuidagi siis purjetamise olümpiamängudest ka Tallinna inimesed osa. Ja veel üks kaart, mida mulle alati meeldib näidata sellest nõukogude perioodi absurdsusest, siis et kus siis salastamine tuleb mängu, on see, et see on lahema piltkaart. Et Jaan Eilart ja teiste eestvõttel, et lasti, et Edgar Valter võiks joonistada siis lahemast piltkaardi. Ja Edgar Valter joonistas sellise kaardi, mida te näete siis siin paremal pool. See kaart on õlmab tervet lahema rahvusparki, siin on näiteks väljavõtte. Ja kui see kaart läks kinnitamisele klavlitti, seal öeldi, et ei, see ei lähe läbi, et liiga täpne. Et liiga täpne kaart, et tuleb ümber teha, kui te tahate avaldada. Ja Edgar Valter siis joonistas selle kaardi ümber, nii et kui te nüüd võrdlete siin pärispea poolsaare näiteks siis rannajoont nendel kahel kaardil või siis teid, siis näete, et siin on see muutus siis milliseks pidi siis vaene kunstnik selle ümber tegema. Noh, tegelikult ta pidi uue joonistuse tegema. Noh, põtra natuke ka muutnud ja rebast ka natuke muutnud. Aga noh, üldiselt need on nagu paika jäänud, aga noh, ta on uuesti joonistanud. Aga õnneks tal oli see säilinud, see originaal, siis see 77. aasta originaal. Nii et 93. aastal anti see siis uuesti Lahema rahvuspargis välja. Nii et meil on selline ilus näide sellisest nõukogudeaegse siis kaartide absurdsusest, et kuhu nii see võis viia, et oma inimesi ka eksitada. Muidugi ma võime Lahema puhul ka veel öelda, et see oli ju piiritsoon ja et seal pidigi olema selline natukene rangem režiim, aga noh, absurdne on see tänapäeva mõistes nii või teisiti. Ja mõeldes Saaremaale praegustel rasketel aegadel,
sellest samast rubriigist ma panin ühe Saarema kaardi ka ikkagi siia näidiseks, et 86. aastal, et kui siis turist Saarema, kui noh, tänasel hetkel me oleme arvanud, et ta on päris turistide saar, nõukogude ajal oli ta ju osalise või suletud, sinna sai end lubadega, kui pidi olema kutse ja aga turiste käis nõukogude ajal Saaremaal ikkagi palju see. Aga see kõik oli suhteliselt hästi organiseeritud või noh, selles mõttes organiseeritud, et keegi ei läheks kondama niukstesse kohtadesse, kuhu polnud vaja minna. Nii et noh, niuke lihtne kaart pandud peale teedevõrk. Teedevõrk on siin täpselt ainult need teed, kus sõidab buss, ehk siis bussiliiniga kaetud teed, aga minul, kellel üks juurikas on siis ka Lääne-Saaremaal Karujärve ääres näiteks ja kus asub kuulus Karujärve camping näiteks, et sinna näiteks ikkagi selle kaardi järgi autoteed pidi poltki võimalik minna. Nii et noh, mõned teed loomulikult siin oli tee- ja sõjaväe osa ka ja ei olnud vaja siis sinna minna, siis et kui kaardi peal teid ei olnud, siis ilmselt ei läinud ka kondama. Ja siin need paksemad jooned, siis et siin oli turistidele ka kaks marsruuti ette valmistatud, nendest üks oli suure tõllu jälgedes ja teine oli käies mööda kangelaslike Nõukogude armee radu. Nii et selline kaks sellist läbivad teemat siis Saaremaaga, turist tuli sinna, valis siis emma kumma teema, kuhugile väga kondama ei läinud ja tutvus niivisi siis selle saarega, mis siis meil praegu ägab siin selle korona viiruse all. Loodame, et kõik läheb seal siis hästi ja loomulikult te näete ka siis tookord ikkagi ilusti siis maakonna või rajooni pealinn oli tookord ikkagi ilusti Kingissepp. Nüüd ühest teisest maakonnast. Et kui me mõtleme Eesti kartograafi ajaloo peale, et meil ei ole väga palju selliseid eraldi ühe maakonna kohta välja antud kaarte. Et maakondlike koguteoste juures küll tehti neid suhteliselt ühesuguseid, aga noh, seal 3-4 juures ja need olid sellised topograafilise kallakuga, aga selliseid nagu eraldi maavalitsuse initsiatiivil näiteks, siis see on just siis Harju maavalitsuse väljaanne 26. aastast, et kui siis Harju maavalitsus, ma isegi täpselt ei tea, kes selle autor on, tellis sellise, ta on suhteliselt suure mõõtkaaline kaart ka. Ja mis selle kaardi puhul teeb ta huvitavaks, et ta on võib-olla selline, siin on nagu nükkest inimlikkust palju, noh, ta on osalt nagu siis, või noh, selline, et võib-olla ta ei ole kõige professionaalsem, see näiteks, kes on seal kirjutanud neid kirjasid ja asju, aga seetõttu on ta selline nagu natuke armas, et ei ole nüüd kindel šrift. Ja minu mõelest teeb ta huvitavaks see, et kui nüüd vasakule alla vaadata, siis see leppemärkide süsteem ja leppemärkide arv. Et arva on Eestis mõni kaart selline, kus on siin oli vist umbes 30 või rohkem leppemärki, noh, piirid igasugused ja neist osad märgid on ilmselgelt nagu ise vaja välja tuletada. Esimese tulba lõpus seal suvituskoht, et kuuse puu näiteks, eks ju. Noh, tuletorn on ikka selline, et mingi asi seal, mingi kolmnurki otsas või sadam on ankur, eks ju. Aga noh, kuidas need koolid märkida, avalik raamatukogu on mingi tärn, noh, postkontoril on see posti pasun, aga mis selle kaardi puhul on veel huvitav, et see on üks minu teada väheseid kaarte, mille kohta, või noh, eks neid ole Eestis veel, aga et mille kohta toona ilmus ajakirjanduses selline pikk ja kuri retsensioon. Et Johannes Mei toona siis üks tunnustatumaid, noh, ta oli eelkõige hüdrograaf, siis oli selle kaardi üksipulgi lahti võtnud ja siis seal oli ka mitmeid selliseid humoorikaid. No ma arvan, Mei mõtles neid tõsiselt, aga noh, üks, mis mul meeles on see, et kust näiteks kaardi koostajal tuli selline mõte, et loomaarstid, loomavelskrid, et see tähistada Taaveti tähega näiteks, et näete siin, et kas seest täis või seest tühi, siis siin on üks näide ka siis Ravila
et noh, et kas siis tõesti paremat mingit mõtet ei tulnud, kui ikkagi selline juutide sümboliga seda tähistada ja et kas need on oma vahel umbes seotud või et selline mõttekäik, eks ju. Et tõepoolest, et noh, oleks võinud ju midagi muud mõelda võib-olla välja, aga samas jah, et kui te vaatate, siin on näiteks suurendus siis Kose ümbrusest, et kuidas siis, et see on eks ju alevik siin ja siin sees on siis kõik näha, et mis siin on, et saabki ilusti hakata vaatama, et siin on ämmaemad on olemas, kirik, siis jaoskonnaarst, see peeker on apteek, eks ju, ja avalik raamatukogu ja et selline väga, ja muidugi sinna kaardile oli juurde pandud ka igasuguseid vanad ohvrikivid, vanad ohvriallikud, vanad hiiekohad, lahingupaigad ja laagri asemed ja endise Eesti vabadusvõitluse liikumiste mälestuspaigad. Et see oli toona siis ka sellises noores vabariigis väga tähtis. Ja üks asi, mis mul veel meeles on, mis selle kaardi puhul siis ette heideti, oli see, et kuidas ikkagi võib kirjutada pea alas pidi. Ja seda ma mäletan ka mina õppides kartograafiat, siis üldiselt seda ei peetud heaks tooniks. Ja tõepoolest, kui siit nagu vaadata, siis noh, see on Tallinn-Haapsalu maante, eks ju, et noh, nii pidi nagu lugeda. Ja, aga samas jälle noh, tee noh, Tallinnast vaadates, jah, see on, et aga noh, tavaliselt me loeme, eks ju vasakult paremal oleks võinud siis kirjutada ülesse kuidagi. Aga noh, seda tema kasutas sellist asja ja võib-olla see kaardi selles mõttes oligi, et kuna see kaardi koostaja on professionaal, eks ju, et siis ta oli vaba igasugustest reeglitest, mida muidu oleks võib-olla kuskil keegi peale surunud. Nüüd hüppame ajas palju edasi. Üks kaart, noh, me võime muidugi alati küsida, kas see on kaart või mitte, pigem on see kunstiteos. See oli, pikka aega oli mul nagu teada, aga ma mõtlesin, et noh, et mis seal ikka, et keegi on pandud lihtsalt Eesti aegsed siis vapid kaardile. Ja kui ma ükskord hakkasin seda natuke tähelepanelikumalt silmitsema, siis see on endel kunstnik endel Saarepuu koostatud kaart, siis hakkasid mitmed asjad nagu, et siin on päris palju huvitavat ka peal. See on koostatud 70. lõpus, 80. alguses ajal, mille ikkagi tegelikult ju oli Nõukogude Liit, väga vabalt asjadega ei võinud ringi käia. Ometi näiteks, kui te vaatate, siis Eesti NSV vapp näiteks on siia ikkagi väga väikselt pandud, palju väiksemalt kui kodanliku Eesti suur riigivapp, muidugi siia on ette kirjutatud kodanliku ja aasta arvud ka. Ja paljude nende linnade, suurte linnade puhul ongi kasutatud neid vanu vappe, aga siis ma hakkasin vaatama neid väiksemaid linnasid ja hakkasin avastama, et kunstnik on tegelikult ise teinud mitmeid vappisid juurde. Et näiteks Sillamäe vapp, et nüüd jah, keegi, ma ei oska öelda isegi, mida siin kujutatakse, et tänapäeva Sillamäe vapp on selline, kus siin on ikkagi trepid ja sild ja mägi on siin nagu kujundina. Nüüd Kallaste vapp näiteks Endel Saarepuu tegi sellise, noh, et uuel ajal, ma ei tea, kas tema on selle juures mängus, sümbolid on sarnased, aga noh, kui sa oled Kallastel, siis sa mõtledki ilmselt, et on see Kallaste pank, Peipsi järv ja pääsuke, eks ju. Või näiteks Kilingi Nõmme, eks ju, siin on metsatöö riistad, eks ju, kui Kilingi Nõmme linn siis noh, 90-tel iseseitseks sai, siis tema vapp hakkas olema küll hoopis teistsugune. Ja et siin järjest Tapa vapp näiteks, Tapa valla vapp, vahepeal oli pikk arutelu, kui Tapa ja Lehtse kokku läksid, et mis seal siis panna nime vapile, et mis on asi, mis ühendab neid ja oli siis see, et Valge jõgi võiks kuidagi seal mingi jõgi. Mina ütlesin teadmata sellest kaardist veel, et teid ühendab ju raudtee, pange raudtee vapi peale. Aga nad raudteed ei panda, aga Endel Saarepuu oli selle juba 80. aastal mõelnud välja, et Tapa vapil võiks olla raudtee, sest see on ju tähtis. Nii et selline omalaadne vappide niuke valik, mille siis lihtsalt üks kunstnik välja mõelnud ja siin on siis jah, neid erinevalt vanu vappe kui ka
uusi vappe. Ja nende vappidega üks teine teema, et ilmselt te kõik teate või noh, kes seda, kes natuke Eesti kultuuriloo ja kartograafiga kursis, et siis endel soovan siin need Eesti kultuuriloolised kaardid, et võibolla paljudel on see isegi seina peal see parempoolne kaart, siis see 70. Aastatel siis olev Soans tegi ja pärast siis tehti terve rida igasuguseid teemakaarte veel selliseid. See on huvitav veel nüüdke, et hinnanguliselt on kuskil veerand selle, no arvatakse, et need üks tuhatkond on tehtud, võibolla rohkemgi on veerand on nendest välis Eestis, sellepärast, et 80. Alguses, 70. Lõpus, et kui väliseestlastega kontaktid tihenesid või sinna mindi, siis no mida sa kingid neile, sul ei ole poest, neil oli sealt siia pool lihtsam tulla, et ostad teksapüksid ja nätsu, aga siit sinna pooldu midagi viia ja siis selline Eesti kultuurilooline kaart sobis sinna viimiseks väga hästi, aga seda kaarti siis tehti graafilise lehena järel, või neid trükke juurde ja ühel hetkel tuli 80. Lõpp kätte ja enam ei sobinud ju see Nõukogude vapiga kaart. Nii et siis Endel Soans tegi kaardi ümber, nii et te näete siin vasakul, et teatud ülendobjektid on kõik samad, aga teatud tiraasid siis hakkasid lõpus tulema teistsuguse vapiga. Eks ju. Ja ta tegi veel paar väikest täiendust, et siin all on siis Tallinna lauluväljak. Ta Tallinna lauluväljakule pani sinna lauluväljaku kohale sinimust valge lipuga, nii et sellised paar sellist peidetud nüanssi, mis ta muutis ära, aga mis tegid selle kaardi kohe selliseks nagu eestilikumaks veel, et täiesti oma ajastu mõttes täiesti arusaadav ja et noh, kes ikka tahab Eesti kultuuriloolist kaarti Eesti NSV vappiga, muidugi tulevikus jälle selline omapärane Eesti NSV vapp on jällegi võibolla päris lõbus. Nüüd veel üks piltkaart, et Taavid Koppeli, Tartus tegutsenud koolimehe piltkaart, mis on tegelikult lihtsalt üks ilus piltkaart, et kõik, kes seda näinud on, et on ilus vaadata, aga ega minagi olin teda aastaid vaadanud nii sama, et ilus piltkaart ja siis ühel hetkel hakkasin mingit kohti üles suurendama, et kui on olemas hea kvaliteetne fail, siis on arvutis väga mõnus üles suurendada ja siis leidub seal üks, et ikkagi huvitavaid kohti, et üks, mis lõbusalt jäi mulle kohe silma, on Vasknarva juures, eks ju. Näete, seal üks vanataat seal haamriga vehib ja ei teadnud mina, aga nüüd ma tean, et tegelikult siis Vasknarva selline põhielatusala enne teist maailmasõda ja ka tsaari ajal oli naha parkimine ja kingsepa töö. Et see oli täiesti selline selgelt spetsialiseerunud küla, eks seal natuke püüti kala ka, aga et need venelased, kes seal elasid, et olid siis ikkagi eelkõige kingsepad. Ja see on siis sellisel piltkaardil ilusti kajastatud. Või siis paremal pool all selline noh, Pärnu puhkuselu ja noh, natuke taheti ikkagi alati näidata ka, et on tööstus ka olemas seal Sindi paistab sealt ära ja Pärnu linavabrik ja raudtee. Muidugi võime ja muda ravila ja inimesed ujuvad ja muidugi võime vaadata, et kiriku mõttes, et sinna on pandud pigem Elisabeti kirik, mitte Nikolai kirik, mis oli siis sakslaste kirik. Aga tegelikult siis mitmed Eesti kohtade kohta on seda päris huvitav vaadata, et mis siis toonane kunstnik, ja ega ma täpselt ei tea, kas see oli Taavid Koppel ise või Taavid Koppel lasi seal kellegil nagu neid asju joonistada, et mis sinna siis pandi. Nüüd jõuame ühe jällegi Eesti kartograafia ajaloo sellise humoorika seigani. See sama regio, kui ta 89 andis teedekaardi välja, siis oli suur plaan seal anda välja järjest Eesti veed ja Eesti sood ja need antigi seal välja. Ja Eesti veed 91 on ka üks üüratu tiraasiga ilmunud kaart ja see jätab mulje, et Eesti on tohutu jõgederikas maa. Ja
selle kaardi siis vasakul üleval nurgas, seal kus on Eesti veed, seal all oli üks sügavam koht jäi kaardile. Ja toonane, ma ei tea, kas ta vist oli ikka juba ülikooli jõudnud. Ja? Praegune Lodja kapten Priit Jagomägi, kes oli osaliselt selle kaardi tegemise taga, ka, siis pani sinna riukaliku märgi selle juurde, et Marianni sügavik, ehk siis viide Marianni süvikule ja selline, ütleme, peidetud väike maiuspala kartograafia ajaloos. Ja võime öelda siis, et Priit Jagomägi on ennast sellega igaveseks Eesti kartograafia ajalukku jäädustanud, nii et Marianni sügavik. Ma ei teagi, kas sellel on tegelikult mingi muu nimi ka võib-olla olnud, sageli nendel Lääne-Eesti sügavatel kohtadel, kuigi see jääb juba Eesti territoriaalmetest välja, on kunagiste vene hüdrograafide nimed olnud seal. Aga võib-olla siis, kui ei olegi nime, siis ta võikski olla Marianni sügavik. Ma ei tea, kus ta selle sõna sügavik võttis. Oleks võinud ikka süvik panna kohe. Nii. Nüüd seda ettekannet välja reklaamides sai öeldud ka, et selgub, kus asub näiteks Nurmela ja kus asub Merila. Et see on üks nagu teema mõttes põnev kaart, et 1970. Aastatel väliseestis siis ajakirjas Tulimuld ilmus üks Ülo Müllerhofi artikkel, kus ta siis prognoosis või tegi ettepaneku, et milline võiks Eesti haldusjaotus olla aastal 2000. Ja sinna juurde oli joonistanud, see on küll, noh, põhimõtteliselt võib öelda, et kontuurkaardile joonistanud siis selle jaotuse. Ja eks see siis tänase pilguga tundub ju mõnes kohas ikkagi üsna niuke naljakas, eks ju. Aga tema tegi seda kindlasti omas niukses heas abistavas ära parimas usus ja noh, tookord ega keegi ei teadnud, et kas Eesti veel saab kunagi ise seisvaks ja nii edasi. Aga noh, mõtted olid siis see, et saared võiks ikkagi olla koos ja et hiidlased siis, noh, et suurem linn või vealinn jääks küll ikkagi suuremale saarele Saaremaale, aga siis pangale tuleks Merila linn rajada. Noh, need ilusad laalõppulised, niuksed rahvusromantilised nimed, et Tallinn ei oleks siis ka selline, mitte siis Rävala pealinn, vaid et siis uus pealinn tuleks Paldiski juurde ja ta oleks Heinola. 30 aastate lõpus oli tegelikult plaan, et Paldiski linn, isegi linnavolikogus jõuti juba hääletada. Ja vist oli, kui ma õigesti mäletan, oleks selle linna nimeks Lahe saanud. Et see Paldiski nagu ei sobinud, kuna aeg oli ju üldse võõrnimedele siis üsna selline, või noh, nii nagu perekonnanimesid eestistati, taheti ka kohanimede puhul seda teha ja Paldiski, mis tuleb, eks ju, Paldiski port, eks ju, et saada sellest lahti, et panna üks ilus Eesti nimi. Nii et jah, ja Viruma pealin oleks läinud üldse Kundasse ja no ma ei tea, kuidas kõik mulgid oleks nõus sellega, et nende pealin hoopis Valgas, eks ju, nii et noh, ütleme, et see on nüüd ilus katsetus ja tänasel hetkel meil hea natuke niivisi muijata ja vaadata, aga no vähemalt inimene mõtles tookord, et kuidas Eesti elu paremini korraldada. Ja teine siia selline, noh, mitte haldusjaotusega seonduv, et mulle väga meeldivad Eestis sellised, need kutsutakse rahva nimedeks või etnonüümideks, ehk siis noh, nagu mulgid või setud, aga et hiidlased on selline eriti aktiivne piirkond, kus siis on kõik hiiuma ära jaotatud selliste poolhumoorikate, naabrit tögavate etnonüümidega, kohvilähkrid, tõrvakõplased, vandiraiujad, vesihiidlased, torgamid, et ehk siis selline lõbus tögamine, mis siis ühelt poolt loomulikult madaldab oma naabreid ja teiselt teeb endale alati parema tuju, et mina nüüd suudan teistele midagi natukene tögavat öelda, nii et Hiiumaal oli selline süsteem vägagi hästi välja kujunenud.
Nüüd kaart, mida mulle meeldib ka väga näidata, on siis üks siis puidule tehtud intarsia tehnikas kaart, mis noh, jällegi, et kas ta nüüd kartograafia mõttes kui kaart on, aga Eesti kuju on ju siin arusaadav, aga juba see mõte on minu mõelest väga huvitav ja noh, ma ei tea, kas nüüd humoorikas, aga et see kaart näitab kõiki Eesti baptisti kogudusi 70. aastal umbes või 60. lõpus. Ja oli üks Kehra Puidu Distler, see intarsia tehnika on siis selline kihtide üksteist peale panek ja lihvimine. Paljudel võibolla on kodus kuskil ka niisuguseid Saarema sümboleid, tuulikuid ja sellises tehnikas olid 6-70. Päris populaarsed. Aga siin on siis niivis, et on organiseeritud igast sellest palvemajast üks puidutükk, kas pingist või põrandast on siis saadetud sellele distlerile, ehk siis iga see tükike, mis te näete, on pärit sellest konkreetsest palvemajast. Ehk siis sümboolses mõttes on see ikkagi väga selline noh, ilus ja tähtis kaart baptistidele. Ma leidsin selle kaardi esmalt ühest väliseesti ajalehest, kus mainiti, et see kingiti Toronto baptistidele ja siis Tartu baptisti pastori Toivo Pilli käest küsides, et kas midagi ta teab, ütleb, et aga et meil Tallinnas seal keskkontoris rippub seina peal selline, et ilmselt neid tehti mitu tükki siis, kui just see Torontost ei ole siia tagasi jõudnud, nii et selline väga sümboolne ja ilus kaart. Ja noh, näete neid baptisti kogudusi siis Eesti mõistes kõige enam siis Läänemaal ja Hiiumaal, et Hiiumaal on neid väikseid baptisti palvemaju väga, vägagi palju. No, üks teema, mis lihtsalt tänasel hetkel, noh, tõsine kaart, aga lihtsalt see teema on huvitav, mis paneb võibolla natuke muigama, et 30. aastatel Edgar Kant tegi väga palju selliseid, ilmselt oli tal vaja mingite ettekannete jaoks, tookord PowerPointi ega telekaid ei olnud, et siis tehti selliseid suuri nagu plakateid ja see on siis 34. aasta rahva loenduse järgi kirjaoskamatute leving Eestis, ehk siis noh, Eesti oli juba Tsaari Venemaal üsna, noh, kirjaoskus oli igal pool olemas, eks ju, peaaegu, noh, me teame siin kas või Oskar Lutsu kevade aegadest või et koolikohustus oli ikkagi, aga veel varemgi, aga nüüd need alad, mis siis olid, ei olnud Liivima kubermangus, ehk siis Setuma, et seal oli siis kirjaoskamatuid ikkagi ka 34. aastal veel väga palju, ehk siis see, et Setud olid hariduslikult väga palju maha jäänud Eestist ja teine suur osa, või kus siis noh, narvatagused vallad ka, aga ka siis vanausulised, et ehk siis vanemad vanausulised 30. aastatel kindlasti ei teadnud kirjast midagi veel. Nii et selline noh, huvitav teema ja teatud selline suur erisus ikkagi Eestis ka oli. Nüüd ma ei tea, kas Peep Mardiste jälgib mind või jälgi, aga nüüd ma tahaks talle suure tänu avaldada, et tema mulle need andis, kuigi me omal ajal ju teadsime neid vedeles sellised kaarte igal pool, aga Peep Mardiste olid need ilusti alles hoidnud. Muidugi neid oli mingeid sarnaseid on ka rahvus raamatukogus säilinud, aga need kolm tükki on konkreetselt Peep Mardiste kogust. Ja oli aeg siis, kus mobiiltelefon tuli ja see oli midagi väga edevat ja nende esimeste aegade juurde alati käisid sellised siis mobiilside leviku kaardid. Et seal vasakul, mis natuke kaetud on, see oli üks teine süsteem, hoopis NMT, siis GSM tuli see GSM võrku hakkas saama ülekaalu siis kõige moodsam ja või algus oli see Eesti mobiiltelefon, eks ju. Ja siis pandi selliseid iga aasta siis uuendati või mitu korda aastas neid kaarte ja et kus siis ikkagi näiteks see parempoolne kaart on, eks ju, 97. aasta 11.
augusti seisuga ja noh, kui sa ikkagi elasid näiteks Mustvees või Iisakus, siis või Alutagusel, siis sul ei olnud mõtet EMT-d osta, mis tegelikult tähendas, et sul ei olnud üldse mõtet mobiili osta. Tegelikult muidugi see NMT-d jälle töötas, et siis oleks pead NMT ostma. Aga 97. aastal juhtus siis Eestis see, et tuli turule selline suure kampaaniaga selline mobiilsideoperaator nagu QGSM. Ilmselt paljud seda mäletavad, see põhjustas väga palju sellist ühiskonnas värelust. Inimesed, ma ei tea, kas pärast seda üldse jättes nüüd koronaviiruse peldikupaberi järjekorrad ära, aga toona nad tegid kampaania, nad jagasid tasuta telefone, Motorola telefone, inimesed seisid pikkades sabades. Ja kui te nüüd näete seda kaarti, siis esivõrgu avamisel, kui see võrk siis avati, et põhimõtteliselt inimesed seisid siin Tartus ka, ma tean, mitmeid sõpru, seisid järjekorras sellepärast, et nad saaksid helistada Tartust Tallinnasse või Tartust Pärnusse või Narva, sest mujal ei olnud selle telefoniga mitte midagi teha. Ja siis 97. aasta lõpuks juba lubati ka siin, et Otepää ja Tallinn-Tartu maantee ja need suuremad maanteed ja Saaremaale ja Kärdlasse. Ja 98. aasta keskpaigaks siis noh, ka Valga maantee juba ja mõned maanteed veel, aga sisuliselt oli see ikkagi aeg, kui räägiti, et väljub buss mobiilside levi kohta, ehk siis, et olid kuskil tahtsid helistada, siis pidid kõigepealt autoga sõitma sinna, kus helistada saad. Need mingid hetk, need kaardid kadusid ära, sellepärast, et mobiilside firmadel oli, kuigi me teame ju tänapäeval ka, nagu kehvemaid leviga kohti, siis mobiilside firmad hakkasid ütlema, et meie leviala katab 99% Eesti rahvastikust. Ja see oli neil õige, sest noh, kui sa juba Tallinna ära katad, siis sa saadki peaaegu pool Eesti rahvastikust juba sealt kätte Tallinna ja tema lähiümbruse. Aga et oli selline aeg, aga kui ma seda ettekannet ka kokku panin, siis ma korra jäin seda QGSM-i kaarti vaatama ja sellel on üks omapärane erinevus veel. Et väga selgelt on märgitud siis Kagu-Eestis Petserimaa ka veel peale. Ja Petseri märgitud peale, ehk siis 96-7. Aastal väga selgelt veel, ma tean ka näiteks kooli atlases, toona esimeses sellises uue iseseisva kooli atlases, et palju juhinduti ikkagi sellest Tartu rahu piirist, sest noh, oli mingi arvamus või lootus, et küll need venelased selle tagasi annavad. Seda QGSM-i kaarti vaadates siis Narva taguseid alasid pole sinna hakatud kaasama, aga just see Kagu-Eesti on siis peale pandud. Nii et ka selline väike poliitgeograafia võib sellisel suvalisel levialakaardil peidus olla. Nüüd natuke teisest valdkonnast. Et sai ka välja lubatud, et selgitame, kus siis blondiinid Eestis elavad ja kus seledate silmade levik Eestis. Et Juhan Aul, Eesti antropomeetria suurkuju, kes siis 20-30. Aastatel tohutult palju kümneid tuhandeid inimesi mõõtis üle igasuguste erinevate parameetrite järgi ja tal on tema erinevates teostes on seda sorti mingi ühe tunnuse kaarte väga arvukalt. Ja noh, on ka pikkuse kaarte ja kui pikk oli iste pikkus ja aga kaks sellist võib-olla huvitavamat või noh, lihtsasti kõnetavamat ja natuke võib-olla humoorikat teemat on siis eledate juuste, võiks öelda siis blondide kaart. Et nii, et mida siis, kus te näete rohkem valget värvi sellel vasakpoolsel kaardil, seal on siis blonde rohkem, ehk siis Harjumaa ümbruses ja natuke Virumaal, et siin lõunapool Mulgimaal on ikka sellised ja Saaremaal on sellised siis natuke need õmmumaa juuksega. Ja noh, heledat silmad see kõlab nagu, et sinisilmseid, et siis sinisilmseid on siis, noh, siin on seda regionaalsust natuke raskem välja arvutada või kuidagi üldistada. Aga jah, et Juhan Aul tegi ka nüüdseid üldistusi, et eestlased, et kas siis on Ida-Balti ja need rassi ja noh, natuke see läks sellise rassi teooriate juurde ka, et üks 42. Aastal Tartus ülikoolis olnud suure näituse
et seal oli selline üldistuskaart ka, mida põhimõtteliselt võis nagu selline hitlerlik režiim ka nagu ära kasutada, et üldiselt üksed läänepoolsed eestlased olid nagu sellised puhtamat tõugu ja see idapoolne, et natuke sellisem mitte nii sobiv sellise, aga noh, need ajad said mööda ja Juhan Aul ikkagi oli ausa teadlasena, tema ajaks oli ikkagi teadus eelkõige, mitte see, kuidas võibolla mõnikord prooviti neid asju poliitika ette ka rakendada. Nii, on laekunud esimene küsimus ja et alguse maha magajad küsivad, et kas loengut saab ka järel kuulata vaadata, minu teada saab. Nii et kuskile võibolla läheb see siis üles aga. Et seda praegu kõike lindistatakse ka. Nüüd ei saa jätta ikkagi märkimata jätta ka ühte kaarti, mis 1895 koostati Londonis. Et see on alati selline, noh, mõnes mõttes nagu huvitav mõelda, et kui toona keegi pidi koostama Eesti kohta kaardi, et olukorras, kus ikkagi noh, ta kas ta võttis mingi üksiku kaardi näiteks ja sealt joonistas maha, aga see oli siis William Kirby, kes oli entomoloog ja samas ka rahvaluule uurija, et selline laiade huvidega ja teda huvitas siis nii Kalevala kui ka Kalevipoega. Ta tõlkis osa asju siis Kalevipojast inglise keelde, andis selline lühidalt välja ja Eesti rahvaluulet ka, aga ta siis mõtles, et peaks ikkagi panema juurde ka kaardi, et muidu ei saa ju aru, kus see Kalevipoeg tegutses. Ja siis ta sellise ilusa lihtsa kaardi siia pani ja noh, ega see topograafne täpsustus nii täpne tähtis ka ei olnud näiteks Ülemiste järv, eks ju. Et noh, võiks kohe hakata norima, et see ei ole ju täitsa vale koha peal, eks ju. Või Palmseni mere ääres või Lake Saad, noh, kohanime kirjutus Saadjärve asemel. Ja. Aga noh, ega see poltki tähtis, et aga minu mõelest selline väga ilus kaart, aga siis, mis mulle eriti meeldib selle kaardi puhul on see, et ta on siia siis pannud peale Kungla. Et see Kungla on üks selline huvitav kohanimi, mis siis Kalevipojast ja pärast Kalevipoega siis Friedrich Kuulbarste kirjutas selle laulu ilusti ja siis pärast seda on veel siin Eisen ja Kuulbars arutlenud, et mis see Kungla küll tähendab, et üks arvamus siis jah tõesti, et ta on Gotland on, et kuninga maa, aga kuna Gotlandil jälle eraldi kuningat pole olnud, et siis jällegi noh, et vist ikka ei ole ja eestlastel oli oma nimi Ojama olemas, aga no seda Kunglat on pakutud ja see on ilus, et see Kirby on siis selle pannud ilusti oma kaardile ka, ta on küll olnud aus ja pannud sinna taha ka küsimärgi, et ehk siis natukene selline noh, et ikkagi päris kindel ei ole. Aga et vahest ma olen öelnud, et see on ainuke kaart, kus on Kungla Eestis peal, aga no tegelikult on paljudel atlastel Kungla bussipeatused ja nõukogude ajal mingid majandite, kus oli Kungla kolhoos ja siis eks ole neid majandi kaarte ka või majandi skeeme, kus on see Kungla peal, nii et päris nii ei saa öelda. Aga see müütiline Kungla siis siin on ja peale pandud. Nüüd üks kaart, mis kui te hakkate koha nimesi siin vaatama, siis nagu tundub võõras. Ja peale vaadates samas jällegi midagi väga tuttavlikku kõik, kes on üles kasvanud Eesti Nõukogude ensüklopeediaga, et seal oli see sarnane mingi Eesti kaart olemas, aga värvid ja kõik see on sama, aga koha nimet siis teistsugused. Ja see on üks siis kaart sellest, et kuidas siis Eesti kaart on tehtud kellegi teise poolt, ehk siis antud juhul leedukate poolt. See on Leedu entsüklopeediast ja nii Leedu kui Läti keel atlases, rahvusatlases on ka neid Läti näiteid, on siis keeled, mis kirjutavad häälduspäraselt neid kohanimesid. Lisaks siin tuleb mängu Eestiga see, et meil ei ole kõik samad tähed olemas. Ja siis tekivadki mitmete kohanimede puhul sellised
naljakad vormid, et võibolla siit rohelise pealt ei ole nii hästi näha, aga selle siis sinise pealt näiteks Narva Jeesus, eks ju, Narva Jeesus, noh, Jõesuu vaja eesti keeles väänata Läti või Leedu keele peale, eks ju. Ja selle kaardiga oli veel see, et kui 12. novembril oli rahvusatlase esma esitlus, kus siis Tallinnas kõneles ka Tõnis Lukas, siis tema kõne üks küsimus oli, et kas keegi teab, kus siis selles rahvusatlases, et kus asub koht nimega Veenus. Ja kõik vaatsid, või noh, mina ei teadnud ka, kus on Veenus ja et noh, et ja siis tema oli ikkagi, tundub, et ta oli selle atlase nii põhjalikult läbi töötanud, et ta oli kõik kohanimed ka ära lugenud, et kui te vaatate siis Võnnu, see Tartu lähedal Võnnu, siis Võnnu on leedu keeles Veenuseks muundunud. Nii, keegi Tiina on küsinud, et kas Kungla on tõesti Gotlandil ja vastus on, et seda uuritakse, tõenäoliselt ei ole ta Gotlandil. Üks variant, et on hoopis Keilas, mida siis Mattias Johan Eisen välja pakkus väga hoogsate teooriatega ja paljud inimesed arvavad, et või mitmed arvasid, et see on hoopis üks müütiline maa, mis asub Valge mere ääres, kus oli kulda ja karda palju viikinga ajal, aga tõenäoliselt on see Kungla üks ilus selline ikkagi koht, mida ei suudagi ära siis lõplikult paika panna. Nii, et selline vahest siis jah, teiste inimeste pilk Eestile ja nende kohanimega on võib-olla üsnagi humoorikas. Ei saa näitamata jätta ka neid Eesti Melliini atlase. Melliini atlas oli siis 18. sajandi lõpu Eesti ala esimene selline põhjalikult kirjeldab kaart ja siin need kaks tuntud näidet, et kuidas siis Alutagusel või seal Tudulinnas on see kustunud vulkaan, parempoolse kaardi peal linna Mägiainer Loschener vulkaan, kuidas siis Viru Jaagupi kirikõpetaja von Rauch ütles Mellinile, et meil on seal üks mägi, mäeses on auk, et mis see muud olla saab kui vulkaan. Ja siis kohe pandi Mellin pani selle kaardile, et kui seda kaarti veel vaatate, siis te näete, et see on nagu Virumaa pool, ta on siis sellest piirist põhja pool, et Tudulinna Virumaale, et tegelikult see on Tartumaa kaardi lehel siis. Ja siis kui hiljem natuke anti Virumaad välja, Virumaa leht välja, siis sealt on Mellin seal ikkagi ära kustutanud, et keegi tal ütles, et mees, sa mõtled ka, mis sa sinna kaardile paned. Aga Saaremaalt on siis, siin on näete, on Tõllu haud ja neid on kaks tükki. Teine on Kuressaarest või toonasest Arensburgist siis idapool, nii et ka sellised asjad toona said mõned kaardile, et nii Tõllu haud kui siis ka siis Linnamägi. No üks lõbus kaart ka, et 70-80 Lev Vassiljev tegi Tartus erinevatele ettevõtete atlaseid. Ta nimetas küll neid albumiteks ja seal on erinevaid kaarte, et noh, kus ta angiti materjal ja kuhu läks õlu ja nii edasi Tartu õlletehase puhul näiteks. Aga see vist oli Tartu autoderemondi katsetehase atlasest või albumist siis, et millest siis selgub, et seal tegutses aastatel 1955-66 meesansambel Akkord. Ja siis, kus te leiate ümmargusi punkte, siis seal on siis, või kus te leiate kolmnurka, siis seal on siis käinud ansambel esinemas. Näiteks ma näen, et Taageperas on mitu korda, ilmselt seal sanatooriumis on käinud siis esinemas. Ja hiljem on siis sega ansambel Aurela, mis siis ilmselt tegutses selle kaardi tegemise ajalgi. Ja siis on värvidega veel näidatud, et kus siis, mis aastatel on käidud, et selline ühe ettevõtte
selline siis, no tegelikult oli see Atlas siis nagu ühe ettevõtte visiitkaart ka, seda tehti eesti ja vene keeles ja siis oli nagu teistele oma kolleegidele suures laias Nõude liidus oli hea näidata, et näete, milline Atlas meil või album meil oma ettevõtte kohta on ja siis teised muudused kadedaks. Et see oli üks siis tudengite nagu praktika baas, et tegelikult saadi siis ilmselt ettevõtetelt natuke raha ka ja saadi suve praktikaid veeta või midagi. Et selliseid suurusjärk 10-15 seda sorti atlast siis või albumit siis on olemas. Keegi Mari kirjutab, et mäletab lapsepõlve kodust mingid vanu kaardimappe, mis olid kõvade kaante vahel kokku volditavad ja ilusa kujundusega kasutasime matkamisel. Ma arvan, et need olid siis 1-200 tuhandele Eesti topograafiline ülevaatekaart, mis ilmus ka sarjas Kas tunned maad? Et need olid sellised, noh, rohelist oli seal palju, metsaalad rohelised ja neid oli rahva käes päris palju, nii et ma arvan, et noh, see Kas tunned maad seeria nagu oligi see, et inimesed seda ostaks ja käiksid siis nendega matkamas, nii et tõenäoliselt ja nendest tehti tegelikult nõukogude ajal hästi palju ka siis sellised pildistati järele, et kellel olid, noh, pildistamine oli nagu ta oli moes ja siis osad isegi müüsid neid, et lihtsalt kuna polnud kaarte kuskilt võtta. Nii. Noh, kui huumorit veel, siis Eesti tunnuslausete kaart pakub seda alati. Et see on siis Veiko Märka ja Peeter Allik, meie seast hiljuti lahkunud kunstniku koostöös 10 aastat tagasi, et siin mõned need tunnuslaused hakkavad juba, peab nagu mõtlema hakkama, et mis see tähendas, et ja siis, noh, ma alati ütlen, et minu lemmik lause on see Mõisaküla kohta, et mis võibolla kõik Mõisaküla inimesed küll natuke solvuvad, aga mis võibolla samas kehtib paljude, nii kole kui see ei ole paljude Eesti väikest linnade kohta, et Mõisaküla, kui sind ei ole siin, siis oled sa olemas. Nii et aga jah, et selline mõnusa huumoriga tehtud kaart, mis siis paljudele Eesti kohtadele annab nüüd oma kiiksuga tunnuslause, et tegelikult kunagi on ikka plaan teha see nii-öelda päris tunnuslausetega kaart ka, kuigi mingil moel seda on tehtud, aga võibolla noh, seekord rahvusatlasesse jäi see tegemata. Nii, siin on paar küsimust saabunud. Kas oskate kommenteerida kurjuse tellija kandmist Eesti Atlase kaardile? Ma ei oska kommenteerida, kuidas kurjuse, kas küsimus on see, et kuidas kurjus ühest kuskil on kurjemad inimesed ja kuskil on vähem kurjemad. Et jään vastuse võlgu. Ja siis küsib Riin. Tervitused Riinule. Mis on su lemmik kaart, mis jõudis rahvusatlasesse? Või mis kaardi üle on eriliselt hea meel, et see on rahvusatlases. Eks jah, neid kaarte, noh, mida võibolla haruldasem leid, seda võibolla toredame. Ja kui praegu peaks ühenivisi kiiresti ütlema, siis seda mul siin näites ei ole praegu, aga seda ma olen paljudes kohtades näidanud, et see kaart, mis tuli välja Torontos Anu Jõe kapist, mis oli siis ristpistes Eesti kaart, kõrgussuhete kaart, et see on siis atlases olemas, et see on tõesti selline ju ainu eksemplar ja kui juhuslikult ei oleks minu sugulane elanud Anuga ühes majas ja lihtsalt ütlenud, et mulle elab siin alla Anu, kellel on kapis üks kaart, siis ilmselt
ilmselt või ja kui mina poleks Torontosse sattunud, ehk siis palju nagu selliseid juhuseid kokku, siis see kaart ilmselt oleks seal Anu kapis veel edasi. Nii et seda kaarti võite siis kõik Atlases ka vaadata, et seal on ta ilusti pildistatuna olemas. 50. aastatel siis käsitsi tikitud kaart. Nii. Aga jah, et see tunnuslausete kaart on selline ka ju omamoodi armas. Nüüd ühest väiksest, et Aado Grenstein, ilmselt on paljud seda nime kuulnud, noh, et oleviku väljaandja Eesti kultuuriloos tähtis mees. Kartograafina pole teda kunagi väga kuskil mainitud, aga tema siis oma oleviku juurde asutas, mõtles, et hakkab, annab välja eestikeelse Eesti kaardi. Ja eestikeelse esimese suure mõõtkavalise kaardi. Ja võttis aluseks vene verstase kaart või kolme verstase kaardi ja hakkas sealsed koha nimesid üle kleepima eesti keele päraselt. Või noh, eesti keeles. Et ehk siis, kui siin oli Ahakvere siin all vene keeles kirjutatud, siis ta kleepis siia sellise väikse sildi peale või Atsalama. Ja selle kolme verstase peal on paljudel juhtudel lihtsalt, näiteks siin on see on Kristjanne Tvor, ehk tähendab lihtsalt talu. Ja ta hakkas paljudele kohta, ma ei tea, kas ta siia ei olnud jõudnud veel kleepida peale, talu, mõne koha peal oli mitmuses talud. Ja aga samas, et tal ikkagi ju puudus see Google, kust vaadata, kuidas koha nime siin kirjutada. Nii et selle koha nime kirjutuse osas tal on hästi palju selliseid vigu. Mul siin kohe, no võib-olla see näiteks, et Kalina, eks ju, et noh, et see kohast on Kalina, aga siin on tal läinud Kallina. No, võib-olla vene keeles, ma ei tea, kas seal on kahe elliga, ma ei ole kontrolli. Aga ta jagas Eesti neljaks leheks, nagu et, noh, kirdepoolne, kagupoolne, loodepoolne ja edelapoolne, et need idapoolsed kaks lehte tegi valmis. Ja siis ilmus kuri retsensioon. Ma ei mäleta Postimehes või midagi. Ja ta oli hästi palju saanud nagu mõnitada kõige selle pärast. Ja ta jättis selle pooleli, nii et noh, mõnes mõttes see on natuke nagu nüüd amatöörlik katsetus, aga me ei saanud siis tervet Eestit kantvat eestikeelset kaarti, kuigi jah, see alus on ju tegelikult siis, noh, see ei oleks nagu oleks kohanimede mõttes olnud selline uus kaart, nii et tal jäi see pooleli, aga kui me tuleme sellest Grensteinist veel räägime, siis tema koostas esimesega taevakaardi, et mis on nagu mõnes mõttes natukene võib-olla teine teema, aga noh, kaart on kaart ja see on siis esimene Eesti taevakaart, seda on säilinud minu teada vist ainult üks eksemplär ja mis teete huvitavaks, et kui te nüüd hakkate vaatama neid siis tähtkujusi, siis siin on väga palju selliseid ikkagi rahvusromantilisi, noh, näiteks siit see hiir vist on näha, Kalevi iste, kungla, kuningas, linda, hiiglase tütar, kuskil siin lennuk, võhandu, sõnatark, valgelind, linda, kudrused, hõbevalge, aga ka riigitruudust natuke, Aleksander teise süda, et sellised, ja võib-olla kui oleks natukene teistmoodi läinud, midagi oleks võib-olla need mõned, no vanker on ikka jäetud siin vankreks, eks ju, aga noh, ka Soome sild, no väga nüüd ka Kalevi poja põhine, et aga need käiku ei läinud, nii et aga noh, tema siis, ütleme siis Aado Grenstein tegi esimese eestikeelse, proovis teha esimest eestikeelset suure mõõtkavalist kaarti, aga tegi Eesti esimese taevakaardi ka ja noh, ta ju on eesti keeldega näiteks malendite nimed andnud, nii et ta on ikkagi meile palju keele kultuurile antud. No üks kaart, millega sai siis natukene reklaamitud seda tänast üritust ka Eestines võhuliinid. No oli aeg, kus oli üsna tihe, sai lennata, paljud inimesed mäletavad, kuidas sai Tartust Kingisseppa lennata, 61. aastal veel nii ei saanud, Piirissaaret pole siin, mis hiljem sai lennata. Ma olen kohanud inimest, kes teadis, et jah, ta sai Võrust lendas Tallinnasse vahepeatusega Tartus ja Põltsamaal. Aga siin see kaardi juures on ka siis päris huvitav see istekohtade asetus lennukites, et tänapäeval, kus kõik ju palju reisivad, siis noh, näete, kuidas tookord ka, kui tuuga lendama, see oli ilmselt Simferoopoli või mingi pikem ots, siis ühel pool oli kaks kohta, teisel pool kolm ja siis puhvet ja köök oli eesotsas,
garderoob ja naiste tualett ja meeste tualett oli taga. Ja väiksematel oli ainult üks tualett, eks ju. Aga noh, enamasti vist need päris väiksed lennuotsad tehti hoopis sellistega, kus ei olnud mingit tualetti, et sõideti nii-öelda selle moosiriiuliga. Aga oli aeg, kus Eesti oli siis kaetud sellise üsna tiheda lennuliiklusega. No, saunade kaardi ikka peab ka ära näitama, et Eesti NSV saunad kaart, mille ma leidsin osakonna niimoodi nurgast üsna viimasel hetkel veel, ja need olid siis 60. aastatel selline planeeringu eesmärgil selliseid kaarte tehti, mitmed, neid on Atlases mitmeid, kultuuriasutused ja poed ja tervishoid. Aga et siin jah, kuna see oli planeeringu värk kõik, siis valged need punktid näitavad ehitatavad saunad 70. aastaks, ehk siis 3 aasta pärast pidi saunade võrk oluliselt tihedamaks minema ja sinisega on siis olemas olevad saunad. Aga et siin all, noh, praegu on kinni kattud, on ka tegelikult siis leppemärgi süsteem selline, mis näitab, et mida suurem punkt siis, et Eesti suuremad saunad olid siis 250 istekohaga. Et mina mäletan ka Tartust, kus sai saunas käidud, et ikkagi need kappide arv, eks ju. Nii et noh, siin tõenäoliselt see ongi kas pargi või tiigi saun siin Tartus näiteks. Siin on küll mõndadele kaart saunadele ka kriipsud peale tõmmatud, võibolla mõned pidid siis kinni minema. Aga noh, juba teema on päris niuke atraktiivne või et saunad. Ja nüüd päris lõpetuseks tund aega juba ongi ammu täis. Üks ka uus kaart, et ja miks ma valisin just selle, siis ma mõtlesin, et võibolla selline väike ka nüants, mis, et see kaart on isenest hästi lihtne. Iga number tähistab õpilaste arvu igas koolis. See kaart ühel hetkel tegi natuke ka nukraks, sellepärast, et kõik need koolid koonduvad sinna Tallinna ümbrusesse ja sinna oli hästi raske neid mahutada ja samas kõik Saaremaad ja Hiiumaad on nii tühjaks jäänud, et seal noh, saaks neid koole mahuks palju rohkem panna peale. Et see oli üldse paljude teemakaartidega tekib tänasel hetkel Eestis see probleem, et kogu tegevus on koondunud Tallinnasse ja tema lähiümbrusesse, nii et see teema on kõik seal Tallinnas ja tema ümber. Aga et siis, kui see kaart valmis oli, siis me panime siia ka ühe sellise väikse, ühe kooli veel lisaks kõigile Eesti üldhariduskoolidele ja seal on juures number 1632, mis ei tähenda selles koolis olevate õpilaste arvu, vaid tähendab selle kooli esma asutamist, nii et ka selline väike, selline peidetud väike sümbol ja nii mõnegi teise uue kaardi peal, mis rahvusatlases on, võite veel leida samasuguseid väikseid peidetud sümboleid. Aga sellega ma oma ettekandega lõpetaks ja aitäh vaatamast! Et ma olen natuke veel siin, et kui keegi küsimusi tahab küsida, siis on, kas oskate öelda, kui palju 19. aasta Eestima kaarti lehekülg 34 üle minema, ma kohe vaatan. See 30 Ega ma nende arvude kohta niiviisi ei oska öelda. Üldiselt on igasuguste eestiaegsete kaartidega on niiviisi, see on see kahest tükist koosnev kaart, jah, et
et mulle tundub või tähendab, et kui me räägime niisugusest kollektsioneerimisest ka, siis selliseid räbaldunud natukene kaarte, et neid ikkagi liigub, et kus, aga ilmselt, et selliseid sealt 100 aasta taguseid neid Eesti esimesi kaarte, et kui on olemas selline väga hea eksemplar või ilus, puhas ja ilma, et keegi ei oleks kleeplindiga kleepinud ja vahepeal ei ole niiskust saanud, et siis neid on ikkagi üsna vähe. Nii et, aga noh, kindlasti neid ei ole nagu sadu üldse, kui me räägime sellest samast 19. aasta kaardist, et võib ette kujutada. Ja üldiselt need suured kaardid, niisugused, ega nad on üsna halvasti ikkagi säilinud, et näiteks ka koolikaardid, et noh, teame küll koolis, kuidas need kaardid kuidagi seal jäid ja siis tuli nõukogude aeg peale ja noh, et arvu ma kindlasti ei oska öelda, igal juhul alles hoida ja mida ilusamas seisus seda rariteetsem, ma arvan, niivisi, või niivisi on kindlasti. Kuidas võis leedukeelsel eestlinest või kaardile sattuda Sillamäe? Eks seda Sillamäed ikkagi ühel hetkel, ega teda tast ju nagu päris mööda ei saanud vaadata, et ma olen seda näinud küll neid Eesti kaarte, näiteks kooli Atlas 79, mis ilmus, et seal on Sillamäe ikkagi täiesti selgelt, noh, ei ole pandud, et kooli õppilastel pole vaja teada, et on selline, võib-olla mõnel tekib veel huvi isegi, eks ju. Aga ma mõtlen, kas ma peast, et kas Eesti Nõukogude entsüklopeedias füüsilise kaardi peal, kas seal Sillamäe vastik oli ka. Et jah, võib-olla. Aga no Sillamäega üks kerge salastusmäng kindlasti käis, see on selge. On ikka Eesti NSV füüsilise kaardi peal on ja ka Eesti NSV füüsilise õppekaardi peal 63. aastast on ka Sillamäe peal, et ikka pandi teda, et päris nii kaisand olla, jah, sest inimesed ju sõitsid mööda, teadsid, et on ju linn olemas, aga sisse ei saanud sinna. Üleval pool oli esitusele küsimus, et kui kaua võiks aega võtta Pärnust Tartusse lendamine? Pärnust Tartuste lendamine, jah, ei oska öelda, et ilmselt tookord, jah, kuskilt ilmselt vanadest ajalehtedest või midagi võib leida, et keegi küsib Rait, et mis on saanud Tartu vanas maaliini bussijanus olnud seinakaardis, et see on hea küsimus, et ma olen ise kogunud mõned pildid, mis kuskilt käivad nostalgilisest Tartust läbi, et see lapsepõlves ju lummas ilmselt paljusid, et see oli kuidagi sellisest messingust või millestki tehtud, eks ju, aga jah, et mis sellest sai, võibolla oleks lihtsalt vana rauda või jah, et ma ei tea küll, et see kuskil alles oleks või huvitav, jah, kui seda bussijaama lammutati, et äkki keegi teab, aga sellest pilte on küll selliseid, no mitte päris ilusat pilti, aga sellist, kus on nagu näha seda, on mul mõned siin arvutis isegi olemas kuskil. Kaua võtti, jah, see lendamise kohta ma ei oska öelda, Pärnust Tartusse lendamine, sest no ilmselt kui selle AN2-ga lennat, ega ta väga kiiresti ka ei lendanud, aga jah, ma jään, kas põhjapoolsete saarte saunasid ei olegi, et see oli siis küsimus selle sauna kaardi peale, et no võt, jah, et need on nüüd tegemist on eks ju nende ühissau või noh, nagu igasugused kolhoosi ja ega ma kohe niivis ei oska ka öelda, et miks näiteks Saaremaal ja Iiumal tõesti on nii vähe neid saunasid, et noh, sama võib, noh, et kas siis kodus oli rohkem, aga ega noh, Lõuna-Eestis oli ju kodudes kõigil saunad olemas, et ega ei oska kommenteerida. Thank you.
otsad kokku tõnud. No nii, palun kõigile siis, kes on aitäh siin ütlenud ja veel minutikese hoiame siis lahti seda kanalit ja siis muidugi võib veel öelda, et Atlast saab endiselt muretseda, et kas või läbi minu või läbi regio, et täiesti saadaval, nii et võtke kas või minuga ühendust ja saame kokkuleppele, ma arvan.